Igama lam ndingubabala Kalow, ndenza inkqubo lapho umikhwezi kumhlobo wenene FM, isikhululo sakho sosasazo esinomahluko. Qaleke ukusebenzela umhlobo wenene FM ngonyaka ka-2012, nto leyo ke eyandenza ndaphuhla. Ndiyawonwabela kakhulu umhlobo wenene FM ngoba umhlobo wenene FM unika abantu ithuba, ingakumbi ulutsha loMzantsi Afrika oluyimidaka emnyama olaluvaleleke amathuba ngelo xesha. Ndiyazithanda kakhulu neenkqubo zomhlobo wenene FM, kwanabaphulaphuli bomhlobo wenene FM abathi bafumane ithuba umhlobo wenene FM befunda kwiinkqubo zabo ezinomehluko, besonwabela umculo Kule nyanga yabasebenzi sibhiyozela iminyaka engama-56 kumhlobo wenene FM. #UWFM56.